Tervist! Mina kui algaja proovin näidata, millega ma siin olen hakkama saanud sulle mõne aja jooksul. Midagi tõenäoliselt midagi erilist ja suurt, kuid mi ehk soovin mõni endale samasuguseid asju valmis ehitada. Ma võin olla abiks. Nii, siin on mul külaliste tuba, kuhu tulevad siis mööblesemed ja veel muud sellist stuffi. Hetkel ei ole ma sellega vaeva näinud. Esimene ühe asja on intention. See peab olema nüüd kamin. Šašlõkki praadimiseks, kartulite praadimiseks, vahukommide praadimiseks või midagi kätte soojendamiseks ja nii edasi. Tõmme on halb, suits saab vahest sisse. Nii, mis meil veel panemat on sisse? Läheme põrgu eeskotta. Meil oli põrgu eeskoda. Oh, mul oli siin niimoodi lahti. Mul on selline tohutud kolvide mehanismid siin tegelikult. Ja kui sa selle kolvi mehanismi lahti tee enda poole tõmbad, siis tuleb selline treepikene, kus ma saan siit välja. Ja see on mul siin automaatne sorteerimisjaam, kuhu ma kõik oma kaevandatud asjad saan siia ühte kirstu visata ja siis ta automaatselt sorteerib erinevatesse nendesse kirstudesse. Ma ei pea vaeva nägema, et ma nüüd ühte kirstu panen teise kirstu ja kolmandasse. Nii vaatan, millega ja kuidas mul siin natuke ehitatud on. Siin on neid hoppereid üks jagu, tähendab raudalab meeletult. Neid jagajad, või mis need on siin, neid on päris palju. Pluss veel igasuguseid kolbe limaga koos, mis need on need kolbid. Ja pluss need punased tõrvikud on siin üks jagu. Edasi, mis mul siis veel siin põnevat on? Üks selline väike kangike, salapärane kangike. Lahti teen, tekib selline avavus. Ja siin on mul selline väike kinnine ruum, kuhu ma saan siis oma. Siin on veel mul plaanis ehitada erinevad asju veel, erinevad mehhanisme. Ehk siis see on nagu tuleviku muusika. Et päris kena peaks olema. Kõik. Vot nii. Ja kui ma olen siit välja tulnud, paneme trepikel ja nii. Keegi võõras. Järgmisel on mu siis automaatne. Ma ei tea, pilinavabrik. Tootlikusele üldiselt suur, kuid minu vajadus, et ta rahvusest ära. No, siin on viimane vaatasin. No, tuleb veel midagi, mul on siin mõtku. Nii, mida me veel siis näitame? Siin on mul automaatne lehmade. Automaatne lehmade liha ja laha tootmise kombinaat. Täna meile süüa. Siin mõtlesin mul lippavad edasi tagasi. Näitsed, vasikad, veega, voolavad siin. Siia. Ja siit edasi. Ja siin. Ja sattuvad mul kohane katanud. Vaad siia näe, see on siin kasa ja kaitsed. Kuskui siit, siin on mul kasa või näe. Hetkel nad on veel väikes, et ma ei hakka nii. Siin on mul selline, pärast näitan, mis need siis saab siis. Mis mul siis veel põnevad siin on? Nii, see on siis mul see automaatne sorteerimisjaamal kirst, kuhu siis satuvad kõik mu kaevandatud staff. Ja siin on siis, kui lähme alla, ma näitan, kuidas see asi ka toimib. Niimoodi, siin on mu see raute tehtud, et ma ei peaks kõike seda head ja paremat, mida ma välja kaevandan, tassima hoimu siin. Oks peab alla jäänud. Ja siin on see kogu staff. Oot nii, siin on. Siin on siis laadimisjaam, võtame nüüd. Võtame munakivõid.
viskame ne maakeveet siia kissu. Ja siin läks mul nagu töösse. Ja nüüd ootan, kuni see vagunett tuleb tagasi. Ja siis vaatan, mis ta siis... Läheb natuke aega. Mis ta siis tuleb? Tuleb mul tagasi, tuleb. Ta peaks tulema, tuleb tagasi tulema. No tule, tule, tule. Kus sa oled? Ah, tuleb. Või tuleb? Tuleb, tuleb. Oh, juba siin. Ei näinudki ju. Supsi. Ja nüüd laevad selle munakive alla. Ja siis, kui munakive on laetud, siis ta lööb, ise sõidab üles tagasi. Ja läheb vagunet sõitis üles. Ja siin ta automaatselt laev selle sorteerimisjaamasse on see stafi ära, mis ma olen seda kogunud. Suht mugav, ei ole mingis peavalu. Asi toimib, ei väga hästi toimib. Niimoodi. No, ja siis kui tühjaks saab, siis ta hakkab edasi tagasi ringi panema, peaks minema. Nii, mis mul siin veel oli siis? Vaatan, mis mul nendest lehmadest saanud on. Suuremaks kasvan kui ole. Siin lambahari, siin on automaatne munakogus värk. Mulla on nii palju, et mul oli kuskile panna. Ja siin on automaatne farm, no, peaks siis olema juba. Siin on nagu näha, et porgane ilusti ära kasvanud. Vaatame siis, kuidas nad siis asi toimib. Siin. Ja nüüd läks vesi. Vesi koristab nüüd kogu sellest stafi ära selle porgane. Nii porgane läksid. Nüüd ma lülitan selle välja. Nüüd siin on kogu stafelab siia, näed, vaikselt kogunevad. Näed, tiksub porganid tulevad. Selline väike ülevaade minu oma farmist. Kui kellegi abi vaja, leitan sul, kui hüvalt, pööruga minu porganid.